أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, кӀиго къойдасан тӀолабго улкаялда, тӀолабго жеги дуниялалдаго кӀодо гьабизе буго День матери, эбелалъул къо абураб праздник. Цо гӀалимчиясда цӀехараб мехалъ, исламалда жаниб бугищ эбелалъул къо, День матери абураб праздник, ас жаваб кьун буго, исламалда жаниб щинаб къо бугин эбелалъул къойила абун. БатӀаго нилъер цинги гьеб праздникалда хурхараб жо щибниги гьечӀо, ну кин бугонаниги, киназго гьеб къо тӀаде бачӀараб мехалъ, яги гьелда цо къоял цебе, цо къоял хадуб гьеб эбелалъул бицине бугелъул, дидаги цинги вуцӀцӀун чӀезе рекъараблъун бихьичӀо, исламалъул рахъалъан гьеб эбелалда хурхараб цо жакъа рузманалда кӀалъай гьабизе ракӀалде ккана. Эбел абураб рагӀи къимат тӀадегӀанаб, жиндие багьа гьабулареб жо буго гьеб щинав чиясе, хасго нилъер диналда жаниб, исламалда жаниб. Гьеб эбел абураб рагӀиялъул кӀвар цӀакъго цӀикӀкӀараб буго, цӀакъго кӀудияб буго. Насаияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго. Аварагасухъ вачӀана цояв, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазул цояв, жинца абуна: «Я Расулаллагь, арадту ан агъзува». Я Бичасул Расул, дие бокьун бугин гъазаваталъ къватӀив вахъизе абун. «Ва къад жиъту асташирука», дун духъе вачӀарав вугин дандбазе. Аварагас гьикъулеб буго гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Гьал лака мин уммин?» Дур эбел йигищин абун. Йигин ас абураб заманалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фалзамгьа, фа иннал жанната гӀинда риджлайгьа». Эбелалда аскӀоги чӀун, эбелалъе хъулухъ гьабулев вукӀа, алжан эбелалъул хӀатӀазда аскӀоб бугин абун. Гьединаб бакӀ буго, бакӀ ккола исламалда жаниб, нилъер диналда жаниб эбел абураб жоялъ. Къуръанда буго аят: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Фала такъул лагьума уффин ва ла тангьаргьума». Вореха дуца эзие, эбел-инсуде, уп абураб гӀанасеги жоги абуге. Дуца эзие гьаракь борхун рагӀиги абуге. «Ва къул лагьума къавлан кариман лаййина», дуца гьезда абе тамаха берцинаб рагӀи. Дуца эзие дурго куркьбалги гӀодор риччай, гӀамал гьитӀинав, гӀодовегӀанав, эз малъараб гьабизе хӀадурав вукӀа мун. «Ва къул рабби рхӀамгьума кама раббаяни сагъира». Дуцаги абе: «Я Аллагь, БетӀергьан, мун эзда гурхӀа, дун гьитӀинаб мехалъ дие тарбия кьолаго эл дида гурхӀарал кинниги», – абун. Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: Къуръаналъул лъабго аят бугила, цояб цоялда жиб хурхараб, цояб цадахъ гьечӀого цоябги къабул гьабулареб. Гьел лъабгоялъул цояб, ас абулеб буго Къуръаналъул аят, Аллагьас абулеб бугила: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, анишкур ли ва ли валидайка», абулеб бугила Аллагьас, дуца шукру гьабе, баркала кье диеги, Аллагьасеха, дур эбел-инсуеги кьела абун. Гьанже Аллагьасе баркалаги кьун, Аллагьасе шукруги гьабун, эбел-инсуе баркала кьечӀого, шукру гьабичӀого, доб Аллагьасе гьабураб шукруги къабул гьабуларила. Гьедин цояб цоялда цадахъ хурхараб жо бугилан абулеб буго, гьалъие тафсир гьабун Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьума. Хасго нилъер диналда жаниб эбелалъул хӀурматги эбелалъул хӀакъги цӀакъго-цӀакъ цӀикӀкӀун кӀудияб буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисаздаса босун, эбелалъул хӀакъ лъабго нухалъ цӀикӀкӀараб буго инсул хӀакъалдаса. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда бачӀун буго, Абу Гьурайрат асхӀаб, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб буго: Цо чияс абунила: «Я Расулаллагь, ман ахӀакъун наси бихӀусни сахӀабати?» Я Бичасул Расул, гӀадамазул бищунго мустахӀикъав щив вугев дица жидее лъикӀлъи гьабизе абун. Аварагас абунила: «Уммука», дур эбел йигин. Хадуй гьикъулеб буго гъос: я Бичасул Расул, цинги хадув щивха вугев абун. Аварагас абулеб буго нахъеги: «أمك», дур эбел йигин абун. Лъабабизеги цӀехолеб буго гьав чияс, сахӀабияс, аварагасда: «Я Бичасул Расул, хадув щивха?» абун, хадув цӀикӀкӀун мустахӀикъав щивха вугев абун. Гьебмехалъги аварагас абулеб буго: «أمك», дур эбел йигин абун. Хадуги цӀехараб мехалъ гӀицӀго ункъабизе аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أبوك», дур эмен вугин абун. Гьаб рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун, гӀалимзабаз абулеб буго гьадинаб жо. Щай гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго нухалъ цӀикӀкӀун эбелалъул хӀакъ цӀикӀкӀизабурабила абун. Щайгуро тӀоцебесеб иргаялда эбелалъ лъимер ургьиб баччана. Хадуб эбелалда лъимер къватӀиб бачӀунаго бихьараб захӀмалъи, кӀиабилеб гьеб. Лъабабилеб керен хахулаго, хахизабулаго лъимада эбелалъе щолеб хасаб зарал. Жиндир кин бугониги черхалъул сахлъигун цадахълъидал рухӀги къватӀибе унеб буго лъимаде. Гьеб лъабго жо бугила инсуда бихьулареб жо, инсуда гьелъул щибниги пакъ бичӀчӀулареб жо. Гьелъ эбелалъул хӀакъ лъабго нухалъ цӀикӀкӀараб бугила инсул хӀакъалъа абун гъодинаб шархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъе. Гьелъ, диналъул вацал, дол салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, асхӀабзабиги, дозда хадур рукӀарал табигӀиналги, гьезда хадуселги гьал умматалъул нилъее мисаллъун ругелщинал чагӀазул, цинги эбел-инсудехун, хасго эбелалдехун букӀараб бербалагьи, цинги эбелалдехун эзул букӀараб адаб. Нилъеца цо чанго мисал бицина гьаниб, гьеб мисалаз асар гьабичӀого хутӀуларо чиясе. ХӀатта нилъеда лъалаха диналда жаниб бищун кӀудияб, кӀудиязулги бищун кӀудияб мунагь буго ширк гьаби, Аллагьасехун цоги чи гӀахьал гьави. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьей эбел капурай ятананиги, эбел цогидаса Аллагьасехун цоги чи гӀахьал гьавулеллъун, исламалда гьечӀей ятананиги, гьеб эбелалъул хӀакъ цӀуне абун васият гьабуна. Абу Бакр асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, яс Асма, радияллагьу гӀангьа, ячӀун йиго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьалъ гьикъулеб буго: «Я Бичасул Расул, дир эбелалъ ислам босун гьечӀо, дир эбел мушрикат ккола жеги. Гьелъ цоги чи гӀахьал гьавула Аллагьасе, гьелъ хъанчазе гьабула лагълъи. Дица дол цоги-цогидал бусурбабаз жодой бусурбанай эбелалъе гьабулеб гӀадинаб хӀакъ цӀунизе кколищ дицаги, дир эбел гьечӀелъул бусурбанай?» абун абулеб гьикъулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дуца гьей дур эбел капурай ятананиги, элдехун букӀине кколеб хурхен цӀуне, хурхен гьабе гьелъулгилан», абун. Гьелъ капурай йукӀа, бусурбанай йукӀа, батӀалъи гьечӀо, эбелалъул хӀакъ чияс цӀунизе бихьизабун буго нилъер диналда жаниб. Цо нухалъ Ибну ГӀумарида, радияллагьу гӀангьума, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьида, радияллагьу гӀангьума, цо чи вихьулев тӀаваф гьабулев, жиндир эбелги яччун мугъалда. Гьанже гьикъулеб буго гьав чияс, дандчӀварав, тӀаваф гьабулго цадахъ ккарав ГӀабдуллагьида, радияллагьу гӀангьу: «Я ГӀабдуллагь, жинца дила гьале гьадин гьабулеб бугилаха хъулухъ эбелалъе, мугъалдаги яччун жинца тӀаваф гьабулеб бугила, жинца элъие, элъ жиндие гьабулда рекъон данде жаза гьабунищила жинца?» Гьикъулеб буго ГӀабдуллагьида. ГӀабдуллагьица абулеб буго: «ГьабичӀила дуца гьеб. Дуца гьеб жаза киса гурин гьабулеб? Гьеб мун гьавулаго, дур эбелалда гьаб гьабулеб заманалъ, мун къватӀив вачӀунаго бихьараб цо унтиялъул асар, гьебгицин гьабичӀила дуца, гьелда кидан бетӀер гьабичӀила дуца», абун. Кинниги Аллагьас дуца гьабун бугелъулха лъикӀаб, дуца гьабуралда рекъон Аллагьас дуеги данде гьабизе бугила абун. Гъодинаб букӀана бербалагьи эбелалдехун асхӀабзабазулги, нилъер умматалъул лъикӀащинал чагӀазулги. ГӀали асхӀабасул вас ХӀасан, радияллагьу гӀангьу, гъосулги вас ГӀали, дов инсул цӀар тарав вас вукӀана ХӀасанил вас ГӀали. Гъов киданиги вихьулароанила цадахъ эбел-эменгун цадахъ кваналев. Гьанже нилъер диналда жаниб лъалаха нилъеда жамагӀат гьабун цадахъ хъизан-рукъ данделъун кванай беццараб жо буго. Гьас гъодин гьабулеб гьечӀеб мехалъ, хӀикмат гьечӀого гьаб жо батулароан цӀехедал гъосда, мун щай цадахъ кваналаро эбел-инсуда абун. Гьас абулеб буго, гьаб цебе лъураб тӀагӀамалъул рес бугила, цо-цо эбел-инсул бер жинде араб жо гъозие босизе бокьун букӀараб жо дица босизе рес бугила гъобаса. Гьеб мехалъ жив ккезехъин вугила эбел-инсул хӀакъ тӀубачӀев чилъун. Ай, гъодигӀанги цӀакъ гъозул бер балагьи батӀияб букӀана эбел-инсудехун. Абу Гьурайрат асхӀаб, сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, жив цо рокъов, эбелцоги рокъоги йикӀун, жив рокъоса къватӀиве унеб мехалъ, цинги эбел йихьизе вачӀунаанила гъов, гъос абулаанила: «Ассаламу гӀалайки ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу, я уммагь». Я дир эбел, дуде Аллагьасул салам буго, рахӀматги рещтӀаги дудела абун абулаанила гъоде саламги кьун. Ва хадуги абулаанила: «РахӀимакиллагьу кама раббайтани сагъира». Аллагь гурхӀегиха дуда, эбел, дун гьитӀинаб мехалъ дуца дие тарбия кьолаго мун дида гурхӀарай киниги абун. Гьанже ас алъги абулаанила данде: «Фатакъул: рахӀимакаллагьу кама барартани кабира». Саламги буссинабун абулаанила алъги: «Дудаги гурхӀаги, дир вас, Аллагь, гьай дун кӀодолъараб мехалъ, дун гьай херлъараб мехалъ, дуца дие гьабураб лъикӀлъиялда рекъонила», – абун. Цо бицине бокьун буго къиса, гӀажаибаб къиса, табигӀиназул чиясул хӀакъалъулъ. Гьев ккола Увайс бин ГӀамир, жив машгьурав халкъалда жанив Увайсул Къарани абун. Гьаб хӀадис жиб бицараб буго Муслимица. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб заманалъ, доба Йеменалдасан бачӀанщинаб къокъа, хӀаж гьабизе букӀа, гьадинго халифасухъе щвезе рачӀараб къокъа, щив чи вачӀананиги, рачӀанин рагӀараб заманалъ, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьикъулаанила, нужеда гьоркьов вугищ Увайс абурав чийила абун. Гьеб цо къоялъ гъодин гьикъун вугин абун цояв тӀаде вахъараб заманалъ, ГӀумарица тӀадеги мухӀкан гьабун цӀехолеб буго гъосда: «Анта Увайс бин ГӀамир, мунищила кколев дов ГӀамирил вас Увайсила?» – абун. Гьас абулеб буго, гьев дун вугин абун. Хадуб цӀехолеб буго гъосда: «Мин Мурадин, сумма мин Къаранин?» Мун кколищ Мурад абулеб тухум-кьибилалъул чи? Мун кколищ цинги хадув Къаран абулеб бакӀалдаса чи вугин абулеб буго ас. Хадуги цӀехолеб буго ас гъосда, Увайсида: «Дуда букӀанищ барас абураб унти, тӀомалъун лъица проказа абулеб гьаб тӀом унтулеб унти букӀанищ дуда? Гьебги букӀун цинги сахлъанищ мун?» Ас абулеб буго: «Гьеб унти дида букӀана, гьеб унтиги дидаса тӀаса ана». Хадуги цӀехолеб буго: «Гьеб унтиялъул дуда хутӀараб асар бугищ, гъоб диргьамалъул монета, диргьамалъул асар гӀанасеб жо хутӀун бугила дур черхалда, тӀаса инчӀого гьеб бугищила дуда?» – абун. Ас абулеб: «Бугин», – абун. Гьанже абулеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу: «СамигӀту Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам якъул», дида Бичасул аварагас абулеб рагӀана, гӀалайгьиссалату вассалам: «Яъти гӀалайкум Увайс бин ГӀамир, магӀа амдади агьлил Яман», нужехъе вачӀине вуго Йеменалдасан чи, ГӀамирил вас Увайс. Гьев вукӀине вуго Мурад абулеб тухум-кьибилалъул, гьев вукӀине вуго Къаран абулеб бакӀалдаса. Гьесдаги букӀана барас унти. Гьелдасан гьев сахлъана барас унтиялдасан, гьесул черхалда хутӀун букӀине буго гьалаб диргьамалъул монета гьелъул къадар. Гьесулги йиго, абулеб аварагас: «Лагьу валидатун гьува бигьа баррун». Гьесул йигила эбел, эбелалъе гьев кутакалда лъикӀавги вугила. «Лав акъсама гӀалаллагьи ла абаррагьу». Гьев Увайсица дугӀа гьабунани, гьес цо жо дица гьабилин абун абунани, Аллагьасул гьесда аскӀоб бугеб даража-макъамалъе гӀоло Аллагьас гьес абухъе гьабизе бугила гьеб, гьесул дугӀаги къабул гьабизе бугила. Ва хадуги абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀумарица бицунеб хабар буго гьаб, гьав Увайсида. Аварагас абунила: «Фаин истатӀагӀта ан ястагъфира лака, фафгӀал». Дуда бажаранани, дуда хӀалкӀванани, гьев Увайсида абизе, дуца гьаре дие мунагьал чуре абун, дуца гьабейила гьеб. فاستغفر لي, абулеб гьанже ГӀумарица, я Увайс, дуца гьарилаха БетӀергьанасда дир мунагь чуре абун. Гьебмехалъ Увайсицаги абуна, гьарана, я БетӀергьан Аллагь, гьав ГӀумарил мунагьал чуре абун. Диналъул вацал, гьав Увайс гьаб даража-макъамалде кин щварав? Гьанже бицун нилъеца асул къиса. Увайс ккола табигӀиназул чи. Гьав Йеменалдасан хӀежалде къабилаби унеб заманалъ, гьединго цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Мадиналда вугев вукӀун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьизе жодор дорасан чагӀи унеб заманалъ Увайс инчӀо. Щайгурелъул, асул рокъой йикӀана унтарай эбел. Эбелалъе хъулухъалде чӀвана гьав рокъов. Гьаб гьитӀи-бикъинаб жо гуро. Щайгурелъул, цо дорасан анисан чагӀиги балагьун, щив таниги тун, эбелалда аскӀоб хъулухъалъеги тун, гьав чи дове ун вукӀаравани аварагасда аскӀове, гӀалайгьиссалату вассалам, асул вахъизе вукӀана сахӀабияв. Асул вахъизе вукӀана асхӀаб. АсхӀаб гьитӀи-бикъинаб даража гуро. Амма инчӀо гьав. Живго чӀана эбелалъе хъулухъалъе, эбел унтарай йикӀиналъ. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас асе кьуна даража, асе кьуна макъам, дол асхӀабзаби, дов живго ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, дол тӀамана асда гьаризе, жидее дугӀа гьабе, мунагьал чуре абун гьаризе. Асие макъам киса щвараб, асие даража кисан щвараб? Эбелалъе гьабураб хъулухъалъ. Гъоб гъосда букӀараб хӀадис бицунаго, гъоб диргьамалъул асар хутӀи гъоб барас унтиялъул. Гъоб жинцаго Увайсица гьарараб букӀана: «Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьаб унти тӀаса босулелъул жинде гьеб диргьамалъул къадаралъ гӀаниги цо гьеб унти черхалда те жинда. Дун вукӀараб хӀалги, дида черхалда букӀараб хӀалги, дида букӀараб унтиги, гьеб унтиги тӀаса босун дуца дие кьураб рахӀмат, гьаб дир унти бихьанщинахъе ракӀалде щвезе букӀине», – абун. Гьеб жо макъам, даража щвана гьев табигӀиназул чиясе. ВахичӀо гъосул сахӀабияв. Аварагасул заманалъ вукӀана гъов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги цебехун бицухъе, цо ав тунги, дов тунги кинниги авараг вихьизе инзе гъосе ресги букӀана. Но гъос жиндир эбел лъиениги доверить гьайичӀо, жинцаго хъулухъ тӀаса бищана эбелалъе. Гьелъ ТӀадегӀанав Аллагьас гъосие гъодин даража-макъамги кьуна, жалго асхӀабзаби асда гьаризе тӀамана жидее дугӀа гьабе абун. Диналъул вацал, гьев Увайс ал-Къарани, радияллагьу гӀангьу, дол халифабиги, дол хутӀа-хутӀарал цинги аварагзабиги, цинги жакъад нилъер заманалъул вализабиги, лъикӀа-лъикӀал гӀалимзабиги, гьел киналго нилъее кьурал чагӀи щал? Эбел. Гьелъ эбелалъул къимат-къадру, эбелалъул хӀакъ чиясда тӀубан кӀоларо, гьеб чиясухъ гьабун лъугьунаро, гьелъие мукӀурал рукӀана дол асхӀабзаби жалго, радияллагьу гӀангьум. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьасухъ вачӀун вуго цояв: «Я муъминзабазул амир, дир йигила эбел, херай эбел йигила жиндир». Цо херлъараб мехалъ букӀунха чиязул жодор-жодор херал чагӀазул раккула гӀунгутӀаби. Аби гьечӀищха, лъимералде сверулила херлъукье гӀаданилан абун. Нилъги сверизе ругел. Гьанже гъодин вачӀанила, я муъминзабазул амир, жиндир руго херай эбел. Цинги элъул мурад тӀубазе гӀололъун, гъолъ абу-абунщинахъе жив мугъалда эбелги ячун уна гъолъул къваригӀел тӀубазе. Цинги дицаго гъолъул рацӀцӀалъиги гьабула, дицаго гъолъие какичуриги гьабула. Гьанже ас гьикъулеб буго: «فهل أديت حقها», дица гьелъул хӀакъ тӀубанищин абун. Гьеб мехалъ ас абулеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу: «ТӀубачӀила дуца гьелъул хӀакъ». Щай абулеб буго ас, щай гурого, дуца кигӀанго элъул хӀажат тӀубазе дуе ячун, ай ячун кин гьабулеб батананиги, кигӀанго дуца элъул рацӀцӀалъи гьабулеб батананиги, Дуца гьеб жо гьабулеб бугила сабруялда. Гьаб жо кидаго букӀинаро, кида къватӀги эбел хвела абураб пикруялда вугила дуца гьеб жо гьабулеб. Гьеб дуцаго гьабуралда релълъараб дуеги гьабунила эбелалъ мун гьитӀинаб мехалъ. Амма гъолъул букӀанилаха анищ мун кӀудияв гӀезе. Дур букӀанила гъой хвела кидахунги гьаб гӀемер мехалъ халалъиларо абун. Амма гъолъул букӀанилаха анищ мурад. Мун нахъеги хутӀизе, мун кӀудиявги гӀезе. Гьелъцинги дуца гъолъул хӀакъ тӀубачӀин абулеб ГӀумарица гъозла радияллагьу гӀангьу. Гьанже хадуб дие бицине бокьун буго, хитӀаб гьабизе бокьун буго жакъасел эбел-инсул лъималаздехун. КӀочинтизе бегьуларо, диналъул вацал, гӀолохъаби. ХӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «كما تدين تدان». Дуца гьабухъе дуеги гьабизе бугила абун. Дуца жакъа эбел-инсуе кин гьабуниги, гьагъалдаго релълъараб дуеги гьабизе буго дуе гӀумру батанани. Цо къиса бицине бокьун буго, гьаб жо маргьу гуро. Гьаб ккола Ат-Таргъиб ва Таргьиб абураб тӀехьалда Мунзирияс, гьединго Асбагьаниясги хутӀа-хутӀаразги бицараб жо буго гьаб. ГӀавам бину ХӀавшаб абулев чияс, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго жив цо нухалъ сапаралда вукӀаго, пуланаб бакӀалда рещтӀараб, пуланаб росулъ рещтӀараб заманалъ, жив рещтӀараб бакӀалда доба хьолбохъ рукӀанила хабалал. Гьанже бакъанил какги ахӀун, бакъанил какдаса хадуб, жив лъугьанила цо гӀажаибаб лъугьа-бахъиналъул нугӀлъун. Хобги рагьун бачӀун, хабалъа къватӀив бачӀанила къаркъала. ТӀоаб бетӀер хӀамил, черх инсанасул, гӀадамасул. Лъабго нухалъ хӀама гӀадин гьагӀданила гъоб, гъов чи. Нахъ босун жеги гъоб хобги къан анила. Гъоб киналъго бихьаралъ асарги щун, хӀалги щун, цо рукӀкӀалида вачӀунарго, лъавуда вачӀунарго, дунго хутӀарав чи жинда аскӀов яхъун чӀун ятанила цо чӀужугӀадан. Гьалъ цӀеханила жинда, абунила жинда, дуе хабалазда аскӀовги гӀадан йихьулей йигищин абун. Жив балагьанила дуе аскӀов гӀадан йигила дуе гӀодой чӀун дуе кун дургъулей. Гьалъ абунила жинда тӀаде ячӀарай гӀаданалъ, гьадай йиго дов хабалъа къватӀив вачӀарав чиясул эбел. Эбелалъ абулеб букӀана гъов васасда гъов чӀаго вугеб заманалъ, гьекъолдулев вукӀиналъ, гӀемер мехтулев вукӀиналъ: «Я, дир вас, гьаб жо тезе заман щун гьечӀищ? Цинги гьаб Аллагьасе кӀудияб гӀасилъиги ккола, щай дуца гьеб толареб?» – абун. Васас абулеб букӀанила: «Эбел, гьеб дуца дида абунщинахъе жинда кколеб бугин хӀама гьагӀдулеб бугин», – абун. Гьалъ гьаб хӀадисалъул магӀна: «كما تدين تدان». Жинца гьаб эбелалде абурал рагӀаби Аллагьас гъосда бецӀизабуна. Щинаб гъоб абураб заманги букӀанила эбелалъул бакъаниса хадуб заман. Щинаб къоялъ бакъаниса хадуб хобги рагьун, гьав чи къватӀивеги вачӀун, бетӀер хӀамил, къаркъала инсанасул, лъабго нухалъ гьагӀдулила хӀама кинниги, жеги хадуб хоб къан унила. Аб жо маргьаб гуро, диналъул вацал. Гьадинал къисаби, цинги тӀахьазда хъварал жал рихьараб, дандчӀвараб мехалъ ракӀалде щола хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб бицараб Бухарияс. Цо нухалъ Жибрил малаик, гӀалайгьиссалам, аварагасухъ вачӀараб заманалъ, аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, Жибриласда: «Я Жибрил, дуца дие щайила бицунареб къиямасеб къоялъул, къиямасеб къо чӀеялъул?» – абун. Гьеб мехалъ дица къокъ абун толеб буго. Ва Жибрилас абулеб буго: «Дица дуда бицине гьелъул гӀаламатал», – абун. Цо гӀаламат буго аварагасда абураб, гӀалайгьиссалату вассалам: «أن تلد الأمة ربتها». Ахирзаман къиямасеб къо чӀеялъул, чӀей гӀагарлъиялъул гӀаламатасан бугила, чӀужугӀаданалъ, ай гъаравашалъ гьабизе бугила лъимер, гьаб букӀинисеб лъимер жиндиего хазяин, сайид, госпожа гьабичӀулеб мацӀалда абунани, гьагъа йикӀине йигила гъой жинца гьабураб лъимадул. Гьанже гӀажаибаб жо буго хӀадисха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кин гъоб, щиб гъолъул магӀна? Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, гъолъие кьолеб буго гьадинаб баян. Ахир заманалъ лъималаз эбел-инсуе гӀакъуба кьей гӀемерлъизе бугила. Ахирзаманалъ лъималаз эбел-эмен гӀодорегӀан гьаризе ругила, хӀазе гьечӀила гъол. Цинги гъоб хӀангутӀиги, доб гӀакъуба кьейги, гьединго гъоз эбел-инсуда кьабизе бугила, эбел-эмен жидерго хъулухъалъе тӀамизе ругила, гьал киналго жал ругоха. Дов хазаинас жиндир гъарвашалда гьабизе тӀамулел жал ккола гьал киналго жал. Элъ аварагас абунила гъоб мажазалда, магӀнавияб, образно абунаниха. Гьелъ абураб жо бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жакъад гьеб жо гьечӀищ, диналъул вацал, гьеб гӀодобегӀан гьабиги? Эбел-эмен жидерго хъулухъалъе тӀамиги. Чан гьечӀел, гьечӀеб жамагӀатго бугищ лъималаз гьабураб налъи эбел-инсуда бецӀизабулеб? Хасго жакъад нилъер заманалъ унтарасула кредитал. Валлагьи, дида лъала лъабго бищун дагьав нилъер жамагӀаталъул чи лъималаз росун кредиталгун эбел-эменасда бецӀизабулеб. Эбел-эмен гӀодорегӀан гьаруларогощ ругел. ГӀажаиб жо гьечӀищ а Дагъистаналда дом престарелых букӀин. Ну, бичӀчӀула хӀукуматалъ гъодин жалго жидедаго янгъизго хутӀарал чагӀи рехун течӀого, гъозие хъулухъалъе, гъозул тӀалаб гьабун гьабураб жо буго гъоб. Гъура рукӀуна, ричӀчӀула цинги гъодин хутӀарал чагӀиги, амма гъура ругелъул эбел-эмен, лъимал чӀаго рукӀаго гъоре щвезарун тарал. Гьеб жо Дагъистаналда. Нилъ дурев къватӀире унел гьечӀо кирениги Россиялде. Гьеб жо кколарищ эбел-эмен гӀодорегӀан гьари? Гъоле гъоб аварагас абураб жоялъул магӀна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьединал лъимадасан кинаб разилъи букӀунеб эбел-инсул? ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Байгьакъияс: «رضا الله في رضا الوالدين». Аллагьасул разилъи буго эбел-эмен разилъиялда жаниб. «وسخط الله في سخط الوالدين». Аллагьасул ццин бахъи буго эбел-инсул ццин бахъида жаниб. Дуца эбел-эмен рази ратанани, дуда лъай, дудаса Аллагь рази вуго. Дуда эбел-инсул ццин бахъун батанани, вукӀа мун вихьизе кутакав лебалав бусурбанчи, вукӀа мун мурид, батӀалъи гьечӀо, бокьарав вукӀа мун. Дуда эбел-инсул ццин бахъун батанани, дуда Аллагьасулги ццин бахъун буго. Гьелъ, диналъул вацал, хириял бусурбаби, диналъул яцалги хитӀаб камераласан гьабулеб. ЦоягӀаги жеги кӀиявго чӀаго ратанани, гьеб кӀудияб талихӀ буго щинав чиясе. ЦоягӀаги чӀаго ратанани, воре, алжан босизе барахщуге, алжан босизе кватӀуге нуж. Аяс бин МугӀавият, радияллагьу гӀангьу, эбел хвараб заманалъ цӀакъго цӀакъ хӀал щун, гӀодизе лъугьараб заманалъ аскӀор ругез гъосда абулеб буго: «Ле, Аяс, гьатӀаго нижерги хвана эбел, гьаб жо Аллагьасул къадар-хӀукму ккола. Цинги чӀаго ругезул эзулги хвела, гьеб хӀалалъ рекӀелъе биччан щай мун гӀодулев?» – абун. Ас абулеб буго гьеб мехалъ: «كان لي بابان مفتوحان إلى الجنة». Дие букӀана алжаналъубе рагьараб кӀиго рагьу. «وأغلق أحدهما», амма гьанже цояб къанин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ас бицунеб буго хӀадисалда. Жиб бицараб ХӀакимица, жив алжаналъуве лъугьараб заманалъ жинда алжаналъув рагӀана Къуръан цӀалулеб. Гьаракь бугоан лъалеб. Жинца гӀажаиблъи гьабуна, гьав щив алжаналъув Къуръан цӀалулев чила абун. Гьикъараб мехалъ дида абуна, гьев вугин ХӀарисат бин НугӀман абулев сахӀабиявха. Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كذلكم البر، كذلكم البر». Гьалеха доб эбелалъе гьабураб хъулухъалъул хӀасил абуна. Алжаналъув ккун вугоан гъов чи, гъов сахӀабияв. Дов ХӀарисат. Цинги дов чи жив вукӀанила гӀадамазда гьоркьов киназдаго тӀо машгьурал лъалев чи эбелалъе хъулухъ гьабиялъул, эбелалъе адаб гьабиялъул рахъалъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.